Afim FM. Panora Culture, sur tout ce qui anime l'univers culturel en Guinée et dans le monde. Panora Culture, l'actualité culturelle disséquée par nos spécialistes. Ouri Abdoulaye. Sur Fim FM, merci de nous rejoindre sur la 95.3 et partout dans le monde via le site internet de la radio www.fimguinee.com. C'est parti pour une nouvelle semaine avec Panora Culture, avec l'équipe dans ce studio, notamment M Condé. Bonsoir. Bonsoir Ouri, bonsoir à tous les auditeurs. Ça va, ouais, le ça va, week-end, alhamdoulilah, ça va, oui, ça se passe. T'es en forme, là ? Oui, ça s'est bien passé, oui, ça va. Orbi qui fête aujourd'hui ses... Non. Joyeux anniversaire. Merci beaucoup. Ah, beaucoup de bonheur, longévité. Merci beaucoup. Et beaucoup d'argent. Et beaucoup d'argent et de Panora Culture aussi. Merci. D'accord ? Ouais. Bienvenue. Fim FM, Panora Culture, le pot culturel. Avec le ministère de la Culture et du Patrimoine historique qui change d'intitulé. Et oui, la République de Guinée, sous l'ère du CNRD, connaît enfin l'ossature de son gouvernement. Au compte du journal télévisé, dans la nuit du vendredi 8 octobre, le président de la transition a présenté une structuration de 25 départements ministériels. Après sa séparation des sports, le ministère de la Culture et du Patrimoine historique connaît de nouveau un changement d'intitulé. Dorénavant, c'est le ministère de la Culture, du Tourisme et de l'Artisanat. Une réponse aux requêtes formulées par le secteur culturel lors des concertations nationales. Parmi les propositions, il avait été demandé pour renforcer la culture, un greffage du tourisme. Et c'est de Génération 224. Et puis, l'autre information de ce soir, c'est Love Éternel, un single qui pourrait être la prochaine tuerie de Djeli Kaba Bintou. Impossible que vous soyez passé à côté de cette information. Pour son anniversaire, le messie de la musique guinéenne, Azaya, a offert à ses followers une nouveauté musicale. Il s'agit du prochain single de son épouse Djeli Kaba Bintou intitulé Love Éternel. Rien que l'appellation du titre suffit à vous faire comprendre l'idée principale défendue par la BMW de la musique guinéenne. C'est lors d'un direct sur sa page Facebook que l'auteur de Gnou Gnou a fait écouter ce nouveau single qui arrive très prochainement. À entendre l'extrait dévoilé, ce morceau a tout pour faire un hit, surtout que les internautes ont déjà validé ce single. Et puis, une dernière information pour le pot culturel, c'est Yama Sega qui s'annonce avec force avec le morceau Darinara. Au centre des débats, ou plutôt d'une polémique, suite à la fuite d'une vidéo coquine, celle que l'on surnomme la Jaguar de la musique guinéenne, Yama Sega, revient en force avec un nouveau single intitulé Darinara. C'est via les réseaux sociaux que la conceptrice des tubes Barea Class, Mbara Bloqué ou encore Fekani a annoncé cette bonne nouvelle à ses mélomanes, tout en gardant le mystère sur la date de sa mise en ligne et son contenu. Ne t'adapte pas à ce qui ne te rend pas heureux. Darinara pour vous, mes élites, dans quelques jours, annonce-t-elle. Vous êtes dans Panora Culture, bienvenue. Fim FM. Panora Culture, la culture en débat. Ce soir, dans Panora Culture, nous avons comme invité le célèbre producteur Amadou Amlo Diallo, opérateur culturel et membre fondateur de la structure DEJ Prod. Il est accompagné par son célèbre artiste Mista Oulé. Dans ce studio, on va donner la parole d'abord à Amlo. Comment tu vas ? Allô, bonsoir Fim FM, bonsoir tout le monde et joyeux anniversaire ici dans cette salle. Merci beaucoup. Merci. Bienvenue aussi à Mista Oulé dans ce studio. Rapidement, vous aurez l'occasion de le voir en ligne, hein, sur la page Facebook officielle de Fim FM. Mais d'abord, une petite question à Amlo. Parle-nous de ta rencontre avec Mista Oulé. Pourquoi avoir misé sur lui ? Voilà, la rencontre avec Mista Oulé n'a pas été au hasard. Voilà, j'avais un objectif aujourd'hui de produire un artiste guinéen vivant à l'intérieur du pays parce que Et reste sans savoir, la Guinée ne se limite pas juste qu'à Conakry. Ok. Il faut aller chercher des stars au profond de la Guinée. Ok. Ça pouvait être Lola, ça pouvait être Kankan, ça pouvait être partout. Et Bantigue a eu la chance et je suis tombé sur Mr Woulen. Et par son habillement pour un départ, ok, j'ai invité l'homme à Conakry. Il est venu, j'ai vécu quelque temps avec lui. Ok. J'ai trouvé que oui, c'était l'homme lequel je cherchais. Est-ce que c'était pas un pari risqué au départ ? Au départ, bon, voilà, vous savez, dans le showbiz, c'est le risque, nous vivons des risques, même nous, hommes, grosso modo, nous sommes des risques, voilà. Ok. Et c'était un risque au départ, mais vouloir, c'est pouvoir pour moi. Je me disais, une fois l'artiste s'attendait avec moi, il respectait ce que je voulais et je respectais ce qu'il veut. Au fil du temps, on allait créer ce qu'on a créé aujourd'hui. Mais qu'est-ce qui s'est passé dès que vous l'avez vu pour la première fois avec tout ce qu'il a autour de lui ? Bon, sincèrement, et je vais faire cette révélation ici aujourd'hui. Ok. Le premier jour, j'ai vu Nombaji, il n'était pas habillé en Nombaji, c'était, voilà, Monsieur Barry de Bantinguel qui est venu. Ce jour, j'étais content. Mais le deuxième jour, parce que j'avais logé Nombaji quelque part. Moi, j'étais à Lambagny, lui, il était à Cap-Rose. Mais sincèrement, le jour où j'ai vu Nombaji dans son monde Nombaji, sur la vie à ma mère, j'ai fui. Waouh. Oui, j'ai fui, oui. Waouh. Parce que pour moi, c'est moi seul qui avait vu ce que j'avais vu. Ok. Je suis venu, j'ai dit, attends, attends, toi, tu oses sortir comme ça ? Je suis venu auprès de lui, j'ai dit, c'est trop ça. Tu peux pas sortir avec moi, mais j'ai eu, voilà, au fur et à mesure, on parlait, j'ai compris, j'ai dit, hey, Amlo, fais attention, tu as invité quelqu'un, accepte-lui comme il est. Mais je l'ai soufflé ces jours, j'ai dit, Mr Zar, yaw ɗuyta conci ɗin seeɗa. Il est allé dans la chambre parce que, voilà, j'avais peur, sincèrement. Ok. Il a un peu réduit parce que je me disais, quand on voit Nombaji derrière moi, ils vont dire tout de suite, est-ce que Amlo est normal lui-même ? Vous avez eu peur des critiques ou quoi ? Non, je sais pas. Il y a quelque chose, c'est plus que de l'émotion qui était en moi. Ok. J'ai vu quelque chose, tout mon corps, ce que les Peuls disent, ɓandu an no moƴƴi. Ok. Donc je me disais, j'ai eu peur. La chair de poule, hein. Voilà, chair de poule, exactement, c'est le mot. Après, je me disais, c'était le moment des élections. Ok. Il était habillé en jaune. Et on sait c'est quoi le jaune, vous voyez. Je venais de l'Europe tout de suite, les gens allaient dire tout de suite, est-ce qu'Amlo n'est pas venu pour les élections ? Est-ce qu'Amlo ne veut pas se mêler dans quelque chose qui ne le regarde pas ? C'est pourquoi il est allé, il portait du jaune, il a enlevé ça, il a mélangé un peu. D'accord. Il est venu et dès lors, j'ai eu le courage de suivre Nombaji comme il est, je l'ai accepté. Et aujourd'hui, je ne le regrette pas. Mr Woulen, jaaraama. Eyo, jaaraama. Ça va ? Bienvenue. Nala ton. Oui, ça va, jam tun. E ba irata. Ah, miɗo e jam. Mr Woulen, min ko coiffure mon on mi faala. Awa, no problème. Mi waɗante baabo. Alors, Mr Woulen, question mo mi posanta ma on, no gasa fop posani ma on question ɗon. Pourquoi o look ma ɗo ? Ah, ok, all right. Pourquoi o look ma ɗo ? Pourquoi menen ɗo, meɗen abbi, meɗen ɓorni simplement ? Mais en fait, tu aimes porter beaucoup d'habits sur toi. Ah, ok, yes. Ah, min ko ni min mi ɓornorto quoi. Maasi an on ko ni yiɗi mi ɓornorta. Ɗum non mi ɓornori ni wo kadi hara mi yahay ko yimɓe tumbi. Si yimɓe tumbi ko ni mi parorta. Si yimɓe na ko yimɓe tumbi ni mi wattorta ni. Parce que haray ɓe ndaarata lan. Ko mi parorta ni ko fii gite ra yimɓe ndaara lan. Lan mari non ko ɓornata lan. Moƴƴa moƴƴa, lan mari jinnaaru wi'eteendu Yanki. Ok. Ndu ɓorna e lan vrai haa min tigi hay mi hula. E awa Yanki no ɓorni on hannde moƴƴa no. Hay ɗo le ko, hay ɗo ko hawjere, ɓay ko leere tati ni. Ɗo ko hawjere. Acca ay ndu pari lan balɗe tati, ndu para lan balɗe tati, 3 jours. Ñande nayi mi yalta. Ay nayi si njey fiinuki. Ɗon an a hulata yewtudugol e jinnaaji ɗin? Ah, amma si mi ɗaanike mi yi'ay ɗi, ɗi ara yeeso an ɗi fof. Donc ko kanɗi innata ma ɓornoro ni, ma waɗir ni? Ah, kono tuma fuɗɗiɗa yeddude ay ɗin jinnaaji? Non, ɗum ɗon mbi ko mi wonno to sokunni la wonde e ɗum ɗon jinnaaji ɗin tati, ɗi ndu mi waañirta, e ndu ɓorna e ndu lan zar zar. E ayna e ndu lan ta fuy waɗan, hay oto an ngan yani talli laabi joyi, min mi yalta e hara watta lan fuy. Ɗin ɗon tati la wonde ɗin. Kono ko ɗiɗi mi addori, nduyano ko amen taw bantingel ndu mi waañirta kulle ɗen ɗum, ndun ɗon no taw. Ɓay kulle alaa ga waañeteeɗe. Alors, est-ce que ce genre de personnage a été révolutionné par Grand P ? Est-ce que son parcours t'a inspiré pour le prendre ? Non, du tout. Non, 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 pas du tout. Si vous regardez même la façon dont on communique chez Nombagi, notre stratégie de com et notre politique qu'on a mise en place n'a rien à voir avec celle de Grand P. Grand P, oui, Grand P, voilà, c'est une référence africaine. Ok, mais Nombagi aussi, c'est autre chose. On n'a même pas un an d'abord. On a deux singles. Aujourd'hui, voilà, on est au trône, ça se dit comme ça. Mais rien n'est fait encore parce qu'on vise le monde entier, Inch'Allah. Deux singles, le premier en collaboration avec Ansi Crazy, oui, le deuxième avec One Time. Yeah. Un album en préparation ? Ben, on n'est pas pressé pour l'album. Aujourd'hui, Sidiki Diabaté n'a pas d'album, mais il tourne. Ok. Donc ici, on vise des singles, ok. L'attente du public nous dira de faire un album ou de continuer sur des singles. Moi, j'ai vu sur Internet et tout ça, les gens parler d'un probable featuring avec Grand P. Oui. Parce que c'est le même registre, on peut le dire comme ça. Est-ce que c'est possible ? Vous êtes en contact avec l'équipe ? Bon, moi, je vais dévoiler encore ici. Je suis le conseiller du manager de Grand P. Ok. D'accord. À tout moment, il y a des problèmes entre lui et Grand P. Je l'ai toujours dit, ne jette pas le bébé avec l'eau de bain. Ok, tu as créé Grand P, quelque chose t'attend. Et à tout moment, tous ses voyages, tout est, il me dit tout. Donc, c'est fort possible. Même moi, Touré, les gens trouvent rigolo, mais ça peut sortir des, voilà, ça peut sortir des miracles. C'est possible, c'est possible. Grand P, Nombagi, oui. On va, pour coiffer le game, il faut sortir des choses comme ça. Oui, un Bon, Ouri Ablaye, un freestyle d'abord, hein, avant de continuer. Ouais, hein ? Si tu peux couper le bed, oui, oui, on va voir. Coupe le fond sonore, un petit freestyle. Est-ce que ɗa men rappande seeɗa quoi, ko langue ma? Way, lawa yimde seeɗa, hara ka fulawa, lawa yimde seeɗa to sokoy kewkoy. Ok. Tama, tama. Ok. One, two, three, four, five. Ko min woni Nombaaji. Gooma, gooma, ɗiima, ɗiima, taama, taama, joy, jowaare, korɗo gooto, ndolo, hoore, uni satalde, dampiyaare, kulewlenji, jawle 10. Go'o ka ɗiɗa ka ɗarta ka ɗi bawɗi kasuɗi kannguɗi koy boɓoy ndimoy ndamoy ndas. Ko hombo ni? Ko Dulla Paykun. Ee, ko Dulla Paykun. Ee, ko Dulla Paykun. Ee, ko dogata saaɲo. Ee, ko dogata saaɲo. One, two, three. Ko mi woni Nombaaji. Ko hombo moni? Alors, ko fi, ko, Ko hombo moni? Ah, j'adore ce slogan. Ko fiyo nun, ko hombo moni? Fiyo nun kan haala ɗon. Way, ɗum welay lan tun wowlugol ko hombo moni. Ɗum ɗon ko mi yimu welay lan. Ɗa hooli ɗa mari ayɓe? Ayɓe? Parce que sa inni ko hombo moni, c'est comme si a adresse to woni e woɓɓe goo, quoi. Ah, mo wi ko hombo moni, moni ɓen sikkay ko kañum. Ah, ja no woodi moniiɓe. No layde fof no welti. Ko ɗum si min ni ko hombo moni. Ok. Ah, ok. Alors, rapidement, est-ce que tu peux nous parler de l'événement Panaf? Ok, le festival Panaf se porte à merveille aujourd'hui. Et vu l'épidémie, il y a bientôt 2 ans, on n'a pas organisé le festival Panaf. Je crois, cette crise, elle est mondiale. Normalement, voilà, les événements doivent reprendre en novembre. Et l'équipe est en train d'étudier, est-ce qu'on fera le Panaf en mois de novembre? On va pas se presser quand même de parler du Panaf, car le Panaf aujourd'hui, il y a une vingtaine d'artistes qui quittent l'Afrique pour l'Europe. Donc, c'est pas chose facile. Et on attend les moyens de nos politiques pour bien agir. Ok. Quand même, le Panaf se porte à merveille et Inch'Allah, le prochain festival Panaf débutera à Conakry. Et peut-être aussi, on va faire à Dakar, oui. Comment vous allez délocaliser, parce que... Non, j'ai dit débuter, j'ai pas dit ça va se passer ici. Ok. D'accord. C'est-à-dire, quand on parle de Panaf, on parle de l'Afrique. On s'est dit, quelque part, allons en Afrique. Le même, on peut peut-être gonfler le cachet des artistes. Et les mêmes artistes qui vont se produire à Bruxelles et en Allemagne vont se produire pour une partie à Conakry, une partie à Dakar et une autre partie à Bruxelles ou en Allemagne. D'accord. Donc, c'est ça. Comment vous avez eu l'idée de mettre en place ce festival de ce côté? Voilà, et quelque part, je suis l'un des membres fondateurs, le premier fondateur, disons. Et à un moment donné, j'ai compris que la musique guinéenne est à l'oubli. Car aujourd'hui, on n'a plus cette tendance que nos aînés avaient. Donc, pour la ramener, il faut créer Panaf. Il faut faire un mélange, un plateau africain qui donne de la force aux artistes guinéens, qui fait parler de la Guinée. Donc, c'est cette idée qui m'est venue en tête. Je me suis dit, il faut forcément créer quelque chose d'africain pour faire comprendre le monde aux Européens que la Guinée a ses potentiels. Peut-être à travers le Panaf, et on peut donner de la valeur à la musique guinéenne. Alors, comment Amlo est venu à la production ? Voilà, Amlo est venu à la production depuis j'avais mes 17 ans. J'ai commencé avec Eli Kamano. J'ai coproduit son album Diallo Diallo. Et c'est là, tout est venu de là. Et je viens de l'école de Benedi Record. C'est Benedi qui m'a initié aujourd'hui, je le salue de passage. C'est lui qui m'a donné mes premiers pas dans le showbiz guinéen. Donc après, voilà, pour des raisons familiales, je suis allé en Europe. Et arrivé en Europe, j'ai pas continué dans la production. J'ai porté la veste de tourneur. J'ai tourné des artistes. Aujourd'hui, voilà, je fais partie des personnes, des Africains qui tournent mieux, qui tournent beaucoup les artistes guinéens. Les artistes africains, pas guinéens. Je tourne aussi des Nigérians. Donc, mon équipe, quand je dis je, voilà, je parle au nom de mon équipe. Voilà. Donc, on tourne des Guinéens, on tourne des Ivoiriens, on tourne des Nigérians en même temps. Donc, c'est pas que la production, mais la vraie production, il y a 2 ans, c'est en ce moment de pandémie, Covid, on s'est dit, voilà, on peut faire quelque chose. On va pas dormir. On a signé avec l'artiste Rika, on a signé avec Zélé Luma et on a signé avec l'homme Nombadji aujourd'hui. D'ailleurs, parlant de Nombadji, Nombadji, ko honde tuma fuɗɗiɗaa musique? Est-ce que ko Amlo signu ma ka hari ko avant ɗum arɗa a waɗa e musique? Ah, ok. Musique, hari min mi yimaali, kono depuis ko mi woni paykun ɓornagol saar on, hari ko ni mi ɓornorto. Depuis ko mi woni tosokun. Coiffeur waɗa coiffeurji njani, lookji njani, seeniji buy, woɓɓe inna ɗum wattaake, woɓɓe inna kadi na huunde no laba, ko non yaariri haa yimɓe ɓe watti lan fotude fero Europe ni. Abulo tawno Europe o yi'i ɗum. O ari o acciti haala kan ka radio, wo kala yiɗo o jeune jo mo ɓe woni fotude ɗo ɓe fero. Yeetee mo lan faalaa yiide mo ko ɓornotoo no foti, no waɗi genre. Mi composa mo hara naa ni tun o ɓornorta simple, hara ko o ɓorni ko o nafay mo, hara heɓay mbuuɗi. Ah, min non mi ari mi tawi mo, mi wayni tato, woɓɓe inna may. Min, mi tawi min ni o yo ɗowtan, on ɗon inni o, min ɗaɓɓi tato haa timmi, ɓen fof jaɓa Allah ɗowde mo. Ɓe hulɓini lan inni kañum yahata. Tawi min kadi mi huli, min ni mi yahata. Ok, ɓeyngu an tawi seytini, si mi cantii mo alaa fijude. Ah, mi ƴetti conci ɗin, mi waɗi ka saaku, mi bambi saaku on lan arde ɓeyngu an jali. Mi anndi ɓeyngu an ko faalaa kon ko yo mi aru nun. Luttude min tun e ɓeeɗa tato, hari mi yiltike. Ɓay ɓe hulɓinii lan, tawi min kadi arayno ɗo mi huli. Ko ɓeyngu an tawi seytini, mi ari non. O jaɓɓi lan, o wirni lan ko étage ko fof ka dow. Avion ƴawnay ma, avion jippinay ma, ñaamete, ñiiri, danki, piiji fof no woodi. Avion goto cippoto. Ko daroto ko ley, o daroto ka ko dow. Ko avion ƴawnay ma ka dow, ko avion jippinay ma, ñiiri no woodi. Jiwɓe kadi ari no woodi ka. Ñiiri no woodi, danki no woodi, ndiyan no woodi. Kono debbo heɓaaki. Kono debbo heɓaaki. Min ni Konakiri faabore Nombaaji goo. Awa, gooje ɗen Konakiri ko añamɓe. Mi nani wa waɗi aventure seeɗa. A yehi Liberia ka ko Sierra Leone, et puis leyɗe Porto. Oh, yes. Ko non woniri, mi yahaali leyɗe Porto, ko wano Liberia. Mi yahi Liberia, tawi ɓe saatike waɗugol gere. Men nani no sowndondiri e ɓen no faalaa arde bonna ɗon. Tun men huli, men waɗi teppe, men seppi, men ari Sierra Leone. Ɓay ɓe gayni bonnude Liberia, ɓe ari non Sierra Leone, ɓe tawi men. Ɗon non ɓe bonnuno. Hay min mi tawano e nangeede e on action. Bonnay ɓe ton, ɓe nanguno lan laabi nayi, wari ɗimmo ɓen fop, min accitimmi. Ouais, il a vu beaucoup de morts. Honno ɓe accitani on onon? Mi annda, Allah walli lan, ɓay na piiro, na ittugol mbuuɗi, ɓen jaɓata mbuuɗi, jaɓata jeejugol, a ɓuraa ɓe doole. Donc Allah tun walluno lan, min mi yulti. E menen 60 waranoo ko min tun yulti e ɓen ɗon. 60? Mi waranoo nde ñande ko ɓe taƴi ko'e ɗen, ɓe soppi juuɗe. Il a vu tout ça, donc comprenez l'homme. On saa'i, on tuma fewndo piiro ngon nun, Robert ko naatuno Freetown. Hallan ton. D'accord. 60 ɓe tawnoo men e nder suudu, ɓe yaltini men fow, ɓe wallini ka kene ɗon, ɓe wari ɗum fow. Ɓe wari haa lanni, oya inni mayi. Goɗɗo wowli inni, "Ee, goɗɗo no lutti." Oya inni, "Oo lanni." Ɓen ɗon kañum rob, ɓen ɗon continue inni kañum yehi. Kanko inni o yiltitoto o ndaara, o hoolaaki. O yiltiti tun tawi lan suuɗi ka ley danki, lan sori yahi ka toonin koyɗe ɗen no yaltiti, o nangi teppere nden. Wo walaa, hino ga mo duwa ɗe waru kadi. O nodditi ɓe, gooto no lutti ga. Ko nangunoo lan ka koyngal daande teppere, tawi mi faɗɗaama. Min ko mi waawi wowlude wo ko e Allah. Min kadi ko haa hannde nun. Yeah. Ko ɗum mi waawnoo wowlaade. Ko tamunoo lan ko koyngal, tawi mi faɗɗaama, mi huli haa ɗaanike. Min o ari mi ɗaanike, o daasi, o yaltini lan haa ka kene, hoore nden no honkude escalierji ɗin. Ko o daasatammi, ko wa maayu ɗum. Kon, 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 haa ka kene, o wallini, o ƴayi ka hoore reedu, o dari. O yaaɓimmi ka ceeci, o ƴetti figgaari ndin, o tuggi ka hunduko lan ajji. O inni, "Aree, mi yeetike on woɓɓe no lutti, hari no lutti, en gaynaali warde." Ɓen ari raŋi. O, "E ko ko adduɗaa non, alaa memminaade." O nangi juuɗe ɗen, o pooɗi fii yo jooɗo, o pooɗi o addi haa seeɗa, o acciti tun, waɗi o arab. O pooɗi kadi, waɗi o arab. O dampi ngal ɗo koyngal, ngal yahi haa to, mi acci ɗon. O dampi ngal ɗo, ngal pasi, ngal yahi haa to, mi acci ɗon. Oya, ɓe arooɓe ɓe heddi ɓe ni, "He, a ɗum ɗo huli, tawi na mayɗo adduɗaa, wa ɗum ɗo huli haa maayi. Mahin, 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 mahin." Buy jokki mo. Sakkitiiɗo lan nanngude on, on ɗon no yaarde ɓaawo, no jogii finkaari ndin, no fewtini e an, no yaade ɓaawo, ɓaawo, no wiide, ko si mi ɓantii hoore nanndi tappa. Laati mi ɓantaali hoore. Yaari non haa ɓe hucciti. C'est vraiment émouvant, hein, ce qu'il raconte là. Oui, c'est pourquoi les gens aujourd'hui doivent comprendre la personne de Nombaji. Parce que ça peut faire péter les plombs. C'est pourquoi moi aujourd'hui, tout ce qu'il fait, je le comprends, je le comprends. Voilà. Yimɓe mon ɓen non, ko honno ɓe, ɓay ɓe yi'i on, on arti no waawruɗaa nii, ko honno ɓe ƴettiri fii maa? Ok, voilà, on tuma ɓay en gaynii ɗon, tawi non mi iwi ton. Yimɓe wulli ko amen, min mi maayino. Ɓay ɓe yi'i ko mi wondi kon fow maayi. Mi artoyno yimɓe tawi maayaali. Ari mi wullanooma goy mi maayino. Mi artoy tawi mi maayaali. Mi kontini kon paroto zaarji ni, ittiji haa oo ɗoo no yiilan. Addi mi, mi yeeti mo, min ni Amulo, min mi waawataa yimu. Min ko ɓornagol zaaru on, yaha ka buwaati, ama ɓe okkan mi mbuuɗi, maa men fototo ɓe okkan mi mbuuɗi, mi waawataa yimu, wo jokkan min mi ekkintinte fow. Mi ari mi tawi mo ko Abulo woni lan wallude, ko weltanagol mo, weltano onon radio on ɗoo e leydi Guinée fof. Menen kam meɗen weltani ma moƴƴa. Ok, Amlo, vous avez dit dans une interview, j'invite les nouvelles autorités à s'impliquer dans la culture et à faire face à la diaspora. Vous pensez que vous êtes oublié ? Très, très, très oublié. La diaspora est trop oubliée. C'est quand il s'agit des élections ou quand il s'agit des problèmes qui leur arrangent qu'on pense à la diaspora, qu'on nous fait appel. Ok ? Sinon, aujourd'hui, nous sommes les ambassadeurs de la culture. Petite qu'elle est, en tout cas, on la revend, on revend ce qu'on a. Si aujourd'hui la musique guinéenne était réclamée mondialement comme il le faut, on allait la revendre. Mais voilà, on se bat. D'ailleurs, quelque part, on revend quelque chose qui n'existe pas. Parce qu'on est toujours, je suis désolé, que les artistes me pardonnent, mais on est encore communautaire. Quand je parle communautaire, c'est la musique guinéenne consommée que par des Guinéens. Je suis un tourneur, je sais combien d'artistes d'autres pays réclament. Ils sont pas trop en Guinée. Malheureusement, on est pris par le temps. Avec Amlo, Amadou Amlo Diallo, opérateur culturel et membre fondateur de la structure de EJ Prod. Prod, ouais. Il est accompagné par son célèbre artiste, Mista Oulé. Mista Oulé, merci. Qui n'a pas fait de pas, là. Il n'a qu'à esquisser un pas, quand même. On est pris par le temps. Ɓe waynitike ma, ɓe waynitike ma. Ah, o waynitike? Leere yoni? Ii, leere on yoni. Jooni, jooni men invitoyte émission goo, si Allah jaɓi, nani? Ah, jooni mi weltanike on. Allah accude en haɓa e juuta, Allah ɓoyno en, Allah en feppu enen leydi ndin, Allah en feppu leydi Guinée, Allah yo feppu. Amin. Torke ma Allah. Neene gooto, baaba gooto. Nombaji mo haali fii leƴƴi, leƴƴi Lagine fii yeeso. No woodi lan jogii leetere lan ɗon. Ko leetere lan ɗon. Leƴƴi, leƴƴi alaa e leydi Gine. Maninka, Pullo, Jaakanke, Londuma, Foresi en, ɗum alaa, fof ko gootum. Neene gooto, baaba gooto. Lanɗo on o halfinaama si waɗɗo ɗon. Merci. Panora Culture, savoir et comprendre Panora Culture, tout savoir sur ce qui anime l'univers culturel en Guinée et dans le monde. Panora Culture, l'actualité culturelle disséquée par nos spécialistes.